Tapi jawinyo 25 urang nyo. Tapi ambo cameh. Jawinyo batino, kok nyo tarek nan laki-laki ko kian kasado ko. Kan itu. Ha. Ayo santiang urang Payakumbuah ko, ya. Elok kalamainyo. Rancak-rancak jawinyo dibawo kamari. Ha, sahinggo tukang pacu awak tertariknyo. Itu dalam skenario ambo. Hari itu sudah ambo sampaikan menurut sejarah di Minangkabau. Pacu kudo di Agam. Sampai kini Agam namo kabupatennyo. Pacu jawi di Luak Nan Tuo, pacu itiak di Luak Limo Puluah. Itu aslinyo. Ai, ai. La, la, la. Alah, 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 kateh be. Ndak lah tu. Ndak lah tu, kok, Ben. Uish. Iyo. Ada berubah lagi. Iyo. Aduh, ya Allah. Cak lo ketek nak. Ha. Dah cak. Oh, oh. Ah, woi ah. Bawa baliak ah, bawa baliak ah, bawa baliak, bawa baliak ah. Bawa baliak, bawa baliak, bawa baliak. Bila nak barangok tu. Oi, oi. Oi. Sama lagi ni. Payah lah mati. Lapas tu luluik urang tu. Payah. PB. Wah, apa? Alhamdulillah. Alah. Oi, oi lah. Oh, mantap mah. Ditambek di. Kencang. Alah. Satu kali dia. Ni, ko nan ketek lah. Ondeh, bahaya. Tawik, tawik ya. Walah. Baik amat tahu. Sampai ya. Boleh ya? Oh, boleh. Ini ni, Kak, ni. Ini sehari. Salah, Mai. Tangguang panjang tadi, eh. Oh, dia jarum tu, kawan. Deh. Ha, dia dah kira dulu. Kira dulu. Oh, lapeh. Lapeh ka ujuang. Lapeh ka ujuang. Oh, lumba-lumba. Oh, lumba-lumba mah ya. Oi, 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 oi. Rami tu. Oh. Nah, ini, nah. Hati kaki mambu lah. Unau lah kambang. Nyo dari tadi. Pecinta budaya pacu jawi, terima kasih sudah menemani Ando KTK Channel kali ini. Untuk menyempatkan waktunya menonton video-videonya. Buat yang masih penasaran dengan video kali ini, pantengin terus channel ini dan jangan lupa subscribe dan nyalakan notifikasinya.